Таһыл курдуктан тустар Иван Тимофеев бырааттыы таҥаһыта бириистэрин 14, 15, 16 сыллардаах үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар 15, 16, 17, 18 сыллардаах төрт төгүллээх чемпиона, 2 тыһыынча 7, 11 сыллардаах үрүҥ көмүс призера. Бэйэтин баай коллекциятыгар бырааттыы таҥаһыта бириистэрин боруонса мэдээлэрэ суох. Ыстапаан Хабырыллыйап Амма улууһуттан төрүттээх Хаҥалас хапсаҕайдьыта, республика икки төгүллээх призера. Манчаары Баһылай сүүрдэр үһүс патриархын үрүҥ көмүс призера. Көҕүл тустууга Николай Тарскай бирииһигэр республика чемпионатыгар икки төгүллээх призера. Бэлэмнэнэллэр чемпионун кыраатын кырдьаһыытыгар Уйбаан Алексеев Бүлүү, Андрей Аронов Мирнэй. 11-итигэр 19 сыллаах 16 турнирга чемпионы кыраатын эмиэ 11 киһиттэн икки олимпиада кыттыылааҕа Азия чемпиона, төрт төгүллээх призера Айаал Лазарев маҥнайгы миэстэни ылбыта. Онтоохтон Манчаары сүүрбэһис патриархын чемпиона Гаврил Михайлович буолбута. Уонна саха кыттыгы республика четвердаах абсолютнай чемпиона Евгений Алексеев пьедестал үһүс үктэлигэр кыттыбыта. Быйылгы түһүлгэҕэ ааспыт турнир кыайыылаахтара кимнээх Синий пассив. Тустубат. Овар Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Ыстапаан Хабырыллыйап Хаҥалас. 11 киһиттэн 12 турнир боруонса мэдээлэ көрдөһүү. Бэлэмнэнэллэр Иван Алексеев Бүлүү, Андрей Аронов Мирнэй. Булат тебе karışır. Увар Тимофеев бырааттын аҕаһына бириистэрини 14, 15, 16 сыллардаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар түөрт төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Хапсыыры уонна бэйэтин баай коллекциятыгар бырааттын аҕаһына бириистэрин боруонса мэдээлин аан бастаан кэтэн чиэскэ тигистэ Умар Тимофеев Үөһээ Бүлүү дьаһалтатын спортка управлениетын исписэлииһэ.